Obat ayam ngorok secara alami tradisional. Obat ayam ngorok dengan care alami tradisional bisa Anda buat sendiri dengan care sebagai berikut. 1. Buah jeruk nipis. Care menggunakannya, jeruk tersebut diambil airnya kemudian dicampur dengan kecap dengan perbandingan 2:1, 2 untuk jeruk nipis 1 untuk kecap. Obat ini diberikan 1 hari sekali sampai ayam sembuh. Pada jeruk nipis ini mengandung senyawa antibakteri yang dapat berkhasiat untuk mengatasi ayam ngorok. 2. Buah mengkudu. Pada buah mengkudu ini mengandung antioksidan yang cukup tinggi sehingga berkhasiat dalam menyembuhkan penyakit yang disebabkan karena bakteri atau virus. Care memberikannya bisa dengan langsung diloloskan ke mulut ayam. Namun sebelumnya buah kudu tersebut diiris seukuran mulut ayam atau dipotong sebesar jari jempol. 3. Berimbing wuluh yang masih hijau dan belum matang. Care memberikannya diambil airnya lalu diminumkan pada ayam pada pagi hari sampai sembuh. Namun sebelumnya ayam diberi makan terlebih dahulu. Dari berbagai obat ayam Bangkok aduan seperti di atas biasanya ayam akan sembuh antara 3 hari 7 hari dengan catatan ayam aduan tersebut ngorok karena faktor amoniak, kelembapan atau suhu dan terserang infeksi bakteri virus CRD dalam kondisi ayam belum parah atau masih dikatakan ringan.